Catrin Glyn dwi, a heddiw da ni'n mynd I fyny Llwybr Llanberis, a mae yna 4 ohono ni. So Tom Carrick dwi'n gweithio i'r Cyngor Mynydda Prydain a dwi'n gwirfoddolwr gyda'r tîm achub Mynydd lleol yma yn Llanberis. Robbie Blackhall-Miles from the charity Plantlife. A Bethan Jones dwi'n gweithio I Parc Cenedlaethol Eryri fatha warden cynorthwyol yn ardal yr Wyddfa. I gyrraedd cychwyn Llwybr Llanberis, da ni'n gorfod cerdded trwy lle mae lot o bobl yn byw, Victoria Terrace. So mae'n bwysig iawn yn enwedig i'r rhai sydd mynd fyny'r copa posib I weld yr haul yn codi, bod ni'n cadw'n ddistaw yn yr ardal yma yn enwedig am 3 o gloch bore. I helpu'r tîm achub I drio lleihau yr galwadau osgoadwy'r tîm achub, nathon ni drio peilota cael rhyw fath o stondin yma lle oedd na staff yma ac oedd pobl oedd yn mynd I fyny'n gallu gofyn am gyngor neu oedden ni'n gallu deithio nhw pa mor bell oedd y llwybr a jyst pethau cyffredinol amdan y llwybr cyn iddyn nhw fynd I fyny. A nath o weithio'n reit dda, nathon ni siarad efo cannoedd o bobl. Felly rha yma, os fyddwch chi ar y llwybr ac yn gweld y staff, cofiwch fynd atyn nhw a gofyn rhyw gwestiwn a dweud helo. Yn bosib cyrraedd y copa ar Llwybr Llanberis efo beic yr holl ffordd i'r top. Ond rhwng cyntaf o fai yr 30 o mis Medi, mae yna gytundeb gwirfoddol mewn lle I beidio seiclo ar y llwybr rhwng 10 o gloch bore a 5 o gloch yn pnawn. Mae hynny oherwydd jyst prysurdeb y llwybr, really. A I sicrhau bod pawb yn ddiogel ar y llwybr, yn enwedig efo pobl yn dod lawr o'r copa yn reit gyflym. So it's a nice place to take a break and enjoy the view, I guess, isn't it, and see what's around us. It's an amazing view. Really, really nice. And see, obviously, lambs. Come daithwch, come brwyno gyda, it's stunning, and it's obviously agricultural land, and I think a lot of people, when they walk up the Llanberis path, they've got their head down on the path and focusing what they're doing. They don't realise, you know, this is somebody's workplace and home. Absolutely. Yeah. And that's the point, is that when you're walking along the Llanberis path, you're walking literally through a farm, and that is a business. That's someone's business, and they've got their livestock on the land. There's a beautiful little lamb over there, chilling in the sun. And that lamb is important to somebody, and so that makes it really important that we respect the landscape. And it's the agriculture in this landscape that makes this landscape what it is. And so giving that agriculture, that person's farm, that respect is super important. Definitely. So there's things that we can do to help look after that landscape and that business and that farm. And one of those things is keeping our dogs on leads. That's super important, kind of keeping them close to you, don't let them range off the path. If gates are closed, close them after you. If they're open for any reason, leave them open. That's really important. It might mean that livestock isn't, if you close them, it might mean that livestock isn't able to get to water, or it isn't able to get to the field that it's supposed to be in. So, just those 2 thoughts when you're walking up this path are really important for the person whose business this land is. Definitely. Very well put. We have a really special beetle on the mountain here on Wyddfa, called the Snowdon rainbow beetle. It's really, really rare. Only found on Wyddfa. Only found in the UK on Wyddfa. It's the most beautiful, beautiful beetle. I've got a pin badge of one. That little beetle there. Absolutely gorgeous rainbow-coloured beetle. And the last one was seen on the mountain in 2023. They're so rare that in a 2-day search, people only found 16 individuals on the whole of the mountain. So the mountain is really, really important for its biodiversity, and that biodiversity that you just don't even know that you're walking past when you're walking up the Llanberis path.
Un o'r pethau mwyaf gwych a bod weithiau ar rhai o'r clogfeini yma ar y Wyddfa, wedi clogfeini du, ond llechol gyr ochr ar Llywedd hefyd. Da chi'n gallu bod yna, jyst hefo ti a dy ffrind, a ti jyst ar ben dy hun ar y mynydd. Does o neb arall o gwmpas, ond ti'n gallu weithio weld o gwmpas i fel Llwybr Llanberis, mae yna miloedd o bobl yma, wedyn, ond ti jyst yn teimlo fel hollol ar y ben eich hun, yn cael eich antur eich hunain fyny ar y mynyddoedd, a mae'n jyst y gwych i bod gallu bod yna. Lle mae jyst yn teimlo fel ydych chi bron a'ch ben eich hunain, ond mor agos i miloedd o bobl yn cael diwrnod gret ar Llwybr Llanberis hefyd. Hyd at sort of gwylod all Moses, mae Llwybr Llanberis yn reit raddol dydy, ond wedyn ti efo'r darn rili heriol yma, chydig wedi hanner ffordd. Oes gennych chi unrhyw tips ti'n meddwl i bobl sy'n dod ar Llwybr Llanberis? Dwi'n meddwl y prif beth ydy i cofio, fel arfer, da ni'n cael gormod o broblem ar y ffordd i fyny, ond ti'n gorfod cofio, ti dal yn gorfod dod nôl awr yma, a dyna pam ti defnyddio'r holl egni chi i cyrraedd y copa'r mynydd, a mae pawb yn fel, dyna ni, da ni wedi cwblhau o, ond da chi actually jyst yn hanner ffordd i fyny. Felly, da chi angen ei siŵr bod chi wedi paratoi am dod nôl lawr hefyd, a jyst bethau really simple. Lot o weithiau pan da ni'n dod ar draws pobl, mae faint o siwgr sydd yn gwaed nhw yn really isel. So jyst neud siŵr bod gennych chi digon o dŵr, gennych chi digon o bwyd i bod allan am hirach na beth ydych chi'n meddwl. O'n i jyst yn mynd i sôn ys ydyn mynd am yr galwadau chi fel tîm achub. Mae yna nifer sylweddol ohonyn nhw yn alwadau sydd wedi medru cael ei osgoi. Does o, os fysa pobl wedi gwneud beth yna ti wedi sôn amdano nhw, ella fysa nhw ddim wedi gorfod galw chi, ie? Ie, da ni blwyddyn diwetha yn 2024 yn ei cael tua 320 o galwadau. Dwi'n meddwl ar tua 200 nhw meddwl o'r rhywun o'r tîm gorfod dod allan ar y mynydd. A y peth dwi'n meddwl mae lot o bobl yn anghofio bod, da ni gyd yn gwirfoddolwyr. So mae rhywun yn cael, falle maen nhw jyst heb di gael digon o bwyd, maen nhw jyst angen eistedd lawr yma chydig bach, a maen nhw'n cychwyn poeni amdan rhywbeth sy'n digwydd. Neu maen nhw'n colli llwybr mewn tywydd anaddas, a y peth gyntaf maen nhw'n gwneud yn syth ydy gael nhw 999 a gofyn am help ni, ond maen nhw'n anghofio bod ni'n gwirfoddolwyr, so dwi'n dod allan y gwaith fy hun i dod i'r beis, paratoi kit, gyrru fyny ychydig bach, cerdded fyny. Mae'n cymryd lot o amser i ni. Os mae rhywun ymyl y copa angen rhyw fath o help gan ni, mae'n probably mynd i cymryd 2 awr i ni cyrraedd nhw. Mae rhan fwyaf o pobl yn y tîm yn ffit, a da ni'n cael kit i fyny weddol gyflym, ond mae dal yn cymryd yr amser yna. Through the project that I work on in the mountains of Eryri, which is called Mynydda Eryri, which means the mountain jewels of Eryri. We are working with Snowdon Mountain Railway and Eryri National Park Authority and the BMC to fence off some of the banks of the railway here. So by doing so, what we'll do is not only will we protect these banks from erosion, they're starting to get really badly eroded by the number of people that are walking along the railway line and then realising that if they carry on walking along the railway line, they're going to get stuck, so they end up walking down the banks here. So hopefully we'll help to stop the erosion from that, but also given the fact that these banks are right in the middle of all of that suitable rainbow beetle habitat, we'll be able to restore that wild thyme rich habitat that the rainbow beetles need. Da ni ar y ffordd i fyny'r copa, a da ni'n edrych lawr ar gwm hetiau. A mae wedi cael ei enw, Tom cywira fi. Enw diddorol, di, da. Ia, mae'n enw diddorol. Oherwydd yn yr oes Victoria, ia, pan oedd ymwelwyr cynnar dod i fyny ar y tren. Ac oedd eu hetia nhw yn cael eu chwthu lawr i'r cwm. Oedd yna arfer bod, dwi'n meddwl, yna tren heb top arni. Felly pan maen nhw'n dod tuag at y clogwyni ar y top yma, yn enwedig, hyd yn oed wan, hefo'r twnnel yma, mae'r gwynt yn newid lle mae'n dod o. So dwi'n gallu bod yn iawn ar un ochr, a wedyn rydw i gwynt ar ochr arall, lle jyst yn chwythu hetia pawb i ffwrdd. A maen nhw wedi disgyn mewn i'r cwm yna wedyn, a hyd yn oed wan, maen chi'n pig ar cap. Da chi'n dod trwy fama weithiau, a mae jyst yn cychwyn chwythu chi ffwrdd, a wedyn mae gyd ar hetia yma, mynd lawr. I go in there to do botanical surveys, and I find loads of hats in there. Do you? Yeah, it's unbelievable the number of hats that there are in there. It's also one of the most difficult places to be in
on the So what do you mountain. survey there then? I Robbie? survey for a little plant called Woodsia alpina, or alpine Woodsia fern. It's a tiny, tiny little fern. And that's one of the sites, one of the only sites in Wales for it. Wow, so it's really rare. Really, really rare. Wow. Y tu ôl i ni fama, da ni'n edrych ar clogwyn y garnedd, a da chi wedi gwneud gwaith reit arbenigol Do, yn fama do, Tom? Just dros blwyddyn ôl, wnaeth fi a Robbie dod fyny yma i rhoi peiriannau i edrych ar y tymeroedd yn yr turf yma, i helpu gyda'r gwybod pryd mae'r modau gorau dod dringo yn y gaeaf. Ond ar ni sylweddolwi pan ni dod i mewn i'r gwylod clogwyn y garnedd a'r cwm yma, bod yna mor gymaint o plastig a boteli a just llwythi o sbwriel di gael ei dal i mewn i'r cwm. Felly, ar ni penderfynu o'n i eisiau trio wneud rhywbeth amdani. A be ar ni'n wneud oedd dod fyny gyda prosiect i abseilio mewn gyda tîm arbennig o mynyddwyr i dod mewn i'r top a abseilio, trio cymaint bod gymaint o'r sbwriel allan o'n i'n gallu. Felly, oedd yn gwaith anhygol o anodd a o'n i mor falch o gen ni tîm briliant i helpu ni allan gyda'r gwaith. A ni cydweithio lot gyda grwpiau eraill i wneud y gwaith yma. So, y parc gyda ni, Cyngor Mynydd Prydain, Plantlife. Rheilffordd yn dod â kit i fyny? Achos a ni dod fyny efo 200 metr o raff i fyny. A heb yr rheilffordd, bydd ni wedi gorfod cario honna i gyd fyny. Ie, gwaith galed iawn i wneud hynny. A perig hefyd, ie. A perig, anhygol y perig. Felly, di o ddim yn rhywbeth da ni eisiau gwneud hir tymor, oherwydd mor peryglus i mynd i mewn i'r ardal yno. Ond rhan o'r gwaith yma oedd i trio gael y sbwriel allan. A mae'r ardal yma yn anhygol o bwysig i planhigion artigalpaidd. A be da ni trio cael, ydy trio cael yr amodau gorau i'r planhigion yma. Dwi'n meddwl un o'r pethau eraill mae pobl yn anghofio ydy'r gwahaniaeth yn yr amodau rhwng yr gwylod yn Llanberis ei hun a dod fyny i'r copa. Da ni mor lwcus heddiw, da ni wedi dod fyny ar diwrnod mor braf, a tua 25 gradd yn y gwylod. Ond fyny yma, da ni dod fyny bwlch glas a mae'r gwynt wedi dod, a da chi'n gallu teimlo fel os ydych chi'n aros yma yn ychydig bach amser. Bydd tymeredd corchu yn cychwyn disgyn, a dyna beth sy'n digwydd. A da ni allan dwi'n meddwl, yr diwrnod cynnesaf y blwyddyn ar y fomed, a mae dal yn teimlo yn ychydig bach yn oer fyny yma. Felly os da chi'n cael damwain, da chi'n gorfod paratoi dy hun i gael cwbl o layers extra a wneud siŵr mae gennych chi'r kit gyda chi. Wel, da ni ar y ffordd i lawr rwan, a os da chi yn cerdded i lawr, cofiwch edrych allan am y meini hirion yma, achos maen nhw'n deud yn amlwg pa ffordd da chi fod i fynd. Os welwch chi fama, mae'n deud Cwellyn i'r chwith, a da chi'n gweld, mae yna gerddwyr yn mynd lawr rwan am llwybr Cwellyn, a wedyn mae Llanberis yn syth ymlaen, ond nid i fyny am garnedd 20, i lawr ffordd lle mae'r cerddwyr yna yn dod i fyny rwan. Mae'n eitha clir rwan, ond os ydy'n niwlog neu os ydy'r gweledau ddim yn dda iawn, mae'n ddigon hawdd cael eich dresu a mae'n gallu bod reit ddysglyd ar y copa fel lot o bobl yn mynd ffyrdd gwahanol. Felly edrychwch allan am hein, maen nhw yn helpu. Bethan, ti yn warden ar y Wyddfa a ti reit arbennig achos ti wedi cael dy fagu ar y mynydd. Do, so mae ffarm teuluol yn just lawr yn y dyffryn yma yna. So dwi wedi tyfu fyny yn cerdded y mynyddoedd o gwmpas yr Wyddfa, rili. Gyda ni moel eilio yn y pellter a moel cynghorion yma. A wedyn mae gennym ni bant wedyn just o dan copa moel eilio, sef Cwm Daethwch. Mae fel llawer iawn o enwau Cymraeg, maen nhw'n deud lot am yr ardal. A mae tarddiad yr enw Cwm Daethwch yn dod o'r hen air am wild boar, sef gwyddhwch. Mae gennym ni hefyd yr afon hwch yn llifo lawr at Llyn Padan trwy'r dyffryn hefyd. So mae yna lot o enwau lyflu yn dod o'r ardal. Dwi'n considro'n hyn yn ofnadwy o lwcus i gael byw a bod mewn lle mor hyfryd a hefyd yn gweithio i'r parc yn ei warchod. So, mae'n lyflu.
Llwybr Llanberis yn amlwg yn mynd gyfochrog â cledra rheilffordd yr Wyddfa, neu tren bach yr Wyddfa. A mae yna lot o, chydig bach o aneglurdeb ella o ran be mae'r tren yn gallu neud. Dydy pobl ddim yn medru cerdded i fyny a meddwl ar y copas nhw wedi blino, na i ddal y tren i lawr. Da chi'n prynu tocyn return i ddod yn ôl i lawr hefyd ar y tren. Felly dydy dal y tren ddim yn opsiwn. Hyd yn oed os da chi'n brifo, mi wneith yr rheilffordd drio helpu'r tîm achub i ddod â pobl lawr yn ddiogel, ond dy hynny ddim wastad yn gallu digwydd, ella bod y tren ddim yn mynd, ella bod y tywydd ddim yn addas i'r tren, neu be bynnag. Felly, dydy ddim yn syniad da i ddibynnu ar y tren o gwbl. Os na sgynnych chi docyn, allwch chi ddim prynu tocyn ar y diwrnod, lle. Mae'r Wyddfa wedi bod yn rhan mawr o bywyd fi ers dwi'n gallu cofio, ers i fi symud i'r ardal. Dwi wedi byw a gweithio yma ar hyd yn oes, a dyma'r holl dwi'n wybod, So dwi'n teimlo'n cry am ei warchod o, a dyna'n rhannol ydi pam dwi eisiau bod yn warden i'r Parc Cenedlaethol bod ni'n cael y cyfle i weithio ar y ddaear yn gwneud hynny. Mae wedi helpu fi trwy cyfnodau anodd efo iechyd meddwl. So dwi wrth y modd gweld pobl yn dod yma i fwynhau y cefn gwlad. Cyn bella bod nhw yn dod yma ac yn gwneud hynny mewn ffordd parchus i yr amgylchedd ond hefyd i'r gymunedau lleol. Da ni wedi bod yn ofnadwy o lwcus heddiw cael Robbie efo ni sydd yn amlwg yn arbenigwr a yn fotanegydd a yn nabod yr rhywogaethau da ni wedi weld ar y ffordd a mae o wedi dangos i ni a wedi deitha ni be oedden nhw. Wedyn da ni wedi gweld cornhedydd y waen, y hedydd a tinwen y garn, bran goesgoch. A mae o jyst wedi bod yn ledd medru gweld a jyst da ni'n teimlo'n ofnadwy o lwcus bod ella sa Robbie wedi bod efo ni, swn ni, mae'n siŵr, wedi sylwi ar pethau arbennig sydd i'w gweld reis oddi ar Llwybr Llanberis. Da ni lawr rwan, a da ni wedi cael diwrnod da ar y mynydd. Mae wedi cymryd rhyw 6 awr. 6 awr, rhywbeth felly. Da ni pawb wedi blino wan, wedi cael diwrnod da yn yr haul. Dim cysgod trwy dydd. Na. Amser i gael hyn iawn, ia? Dwi'n meddwl.